Zdravo svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Danas pripremamo slatku bundevu. Mislim slatka, može se i čorba kuhati od nje, ali ja je koristim isključivo za ove slatke deserte. Znači ništa slano ne kuham od ove vrste bundeve. Stambolka, ćurta, sremenduša. Ukoliko imate još neki naziv, molim vas napišite mi u komentar, voljela bih da znam. Usput mi napišite odakle se javljate i gledate. Evo ovako, sreća pa imamo mogućnost kupiti komad bundeve, da ne kupujemo cijelu, jer ne mora značiti ako je ja volim da je vole svi ukućani i komšiluk. Jer ja imam volju i često radim to da kad nešto napravim, skuham, podijelim sa svojim dragim komšinicama da svi uživamo. Evo, ja sam kupila ovaj komad, ovdje ima negdje oko kilogram, koliko sam ja uspjela da vidim, 900 i nešto grama. Naravno, kad mi to sve očistimo, to će biti nekih 600 grama. Mi ovo treba da ogulimo i da povadimo sjemenke. Evo, sva sreća pa ima ovih muških u kući, inače nema šanse da bi ja ovo izrezala koliko god da je nož oštar. Sada ću ja to fino da očistim i da ogulim. Bundevu ćete oprati pod mlazom hladne vode, a ukoliko radite negdje onako gdje su vam ruke izložene, obavezno stavite rukavice zato što vam prsti ovako požute dok je očistite i narežete. Ja sam je samo onako malo usitnula da nam se to može lakše skuhati. Prošli put kada sam pravila ovu sremendušu, pravila sam sa pekmezom, pa ukoliko vas zanima možete pogledati i taj recept na mom YouTube kanalu. Dakle, ćurta, sremenduša ili kako je već zovete, stambolka sa pekmezom, a danas mi pripremamo nešto malo drugačije. Idemo oprati bundevu pod mlazom hladne vode. Evo ovako, poredajte fino u šerpu. Ja gledam da mi je što šira šerpa, da se što ljepše onako skuha. Ali evo, ne može da stane sve dole na dno, nema veze. Ono će se skuhati bilo ili ne bilo poravnjano. Evo ovako, sada ćemo to fino da pospijemo sa smeđim šećerom. Zalijemo sa vodom i stavimo da se kuha oko pola sata. Pipnete, probodete nožem da vidite da li je bundeva dovoljno kuhana. Ja za ovaj recept od srca zahvaljujem jednoj gospođi Fehriji iz Tuzle koja mi je poslala recept. Recept je fenomenalan, ostanite sa mnom do kraja da vidite šta će nam to još trebati za pripremu ovog recepta. Prije no što zaboravim, treba nam i štapić 2-3 cimeta, tako da ubacite i to u šerpicu, šerpetinu i stavite da se kuha. Kad provri smanjite dakle na manju temperaturu i kuha se dok bundeva ne omekša da može nož proći kroz nju, ne smije se raspast. Znači vodite računa o tome, nemojte da vam puno ključa, inače ne volim kad mi sva hrana, bilo koja hrana ključa, kad baca velike ključeve, meni to nekako ne može da se upihtija, previše ispari, a hrana ne ostane dovoljno onako po mom čefu kuhana. U svakom slučaju čim provri vi smanjite tu temperaturu i pustite da se lagano kuha. Ako treba i 45 minuta, bolje da ispadne kako treba nego da se raspadne. Evo je, moja bundeva je skuhana. Ništa se nije raspala, a dovoljno je mekana. Sad ću vam odmah pokazati, samo sekundu da nađem nož. Odite ovamo, malo priđite. Vidite kako prolazi. Eto, bez problema. Sada ćemo mi to fino da izvadimo na tanjir. Vi možete servirati na manje tanjiriće ukoliko imate goste i želite to odmah raščistiti tako svakome po jedno, dva parčeta. Ili u jedan ovako veliki kao što ću to ja sada da uradim. Znači vadite jedan po jedan, odsijete ovu vodu i poredajte na tanjire. Nakon što ste servirali, koristit ćete tahin pastu, dakle pasta od susama, izuzetno zdrava, možete je ovako samu jesti, to toplo preporučujem. Ko
kome ne smeta, susam ko voli, stvarno top. Polijte. Med. Mljeveni orasi, koji su opet zdravi. Ovo vam je jedna fina energetska bomba koja će vas baš i nahraniti i zadovoljiti vaše potrebe za slatkišima. A ovdje imamo preprženi susam. Fantazija. Evo, izvolite. I eto, dragi moji, sa čišćenjem, kuhanjem i ovim serviranjem, pa nekih 30 do 35 minuta, pravo da vam kažem, moja se bundeva skuhala za 20 minuta. Valjda sve vam zavisi od toga koliko je zrela, pa kad budete, opet kažem, hvala Bogu, možete kupovati komade, pa odmah vidite kakva je unutrašnjost. A ako je malo zelena, njoj će trebati malo duže da se kuha. Ukus je pa skoro pa identičan, vidjet ćete. U svakom slučaju, eto, možda da birate te malo zrelije radi bržeg kuhanja. Kao što vidite, svi sastojci su top, zdravi, a ova priprema vrlo jednostavna i vjerujem da će se mnogi iznenaditi vašim desertom, jer mnogi nisu ni probali niti čuli za ovo. Još jednom hvala Feherija puno na receptu. Mi sada odosmo da uživamo, a ja vas pozivam da pogledate, podijelite sa svojim prijateljicama, pogotovo sa onima koje izbjegavaju ove slatkiše malo teže sa ugljikohidratima. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!